Kami telah melihat hari ini Tuhan memberkati, ya, ada sukacita dalam pernikahan yang kudus dari Tuhan. Dan hari ini kami juga, ya, dalam sukacita juga akan memberikan, yaitu ulos, gitu ya. Kiranya Tuhan memberkati apa yang kami berikan ini hari ini, ya. Dan lihat ini, keluarga cukup banyak ini. Jadi, pos rohanami, Tuhan pasti membuka sukacita, ya, sehingga hari ini, bahwa boru kami, sukacitanya hari ini penuh, ya. Begitu. Jadi, bahagia hari ini adalah keluarga sejahtera dari Tuhan. Jadi, kalaupun seperti ini, saya sepertinya tak bisa penuh seperti ini perkataan saya. Tahulah kondisi saya sekarang ini kan, gitu kan. Ya, jadi biar kiranya Tuhan yang memberkati, biarlah berkat Tuhan sampai hari ini kepada kedua mempelai hari ini. Jadi hira songon i ma na boi pasahat hami. Jadi pasahat hami ma muse. Ya. Di ho boru. Santabi di ho, sabotulna ahu dison ketua ni Parna sektor Kamping Baru. Ala tubu ni boru Nainggolan do ahu, lok ma sekretaris on ma pasahathon hata tu hamu tulang naposo ate. Botima. Mauliate ketua nami. Jadi, pertama tu kakak nami, selamat ya, Kak, ya. Alana on paduahon ate, hita marpesta ate. Tetap sukses. Puji Tuhan. Agor ni itu, ida, tangihon, una, ulahon, baru ma singkop. Ate. I ma na boi dipasahat hami sian punguan. Mauliate. Sahat ma tu dongan sahuta nami na sian Kamping Baru. Tarlumobi ma tu hamu inanguda nami, di na marlas ni roha hita apala di tingki on. Tutu inanguda, sisada boru do hita. Ala ni i do tutu ipasahat hamu do tu hami las ni roham. I ma na pamulihon boru hita apala di tingki on. Molo songon hami sian pomparan Ompu Tuan Binur, tung mansai las roha nami inanguda. Tarlumobi ma ra i arsak ni roham selama on, na boru siangkangan on langsung dapot do rongkapna apala di tingki on. I las ni rohami inanguda, dohonon nami do songon pandok ni situatua. Andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor halumpang ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma inangudangku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i tu hamu pengantin, tarlumobi ma tu ho borungku, boru nami, boru Nadeak. Anggo ahu nian marga Simarmata, anggo ahu mandokkon ho boru Simarmata do, ndang boru Nadeak molo i ahu. I do hami molo marga Simarmata. Boru Simarmata do ho i hami da. Jadi selamat ma dohonon nami tu ho ito, na menempuh hidup baru. Pesan nami tu ho ibotongku, borungku na burju. Tangkas do huboto hami saleleng on. Iajarajari inanguda do omakmu ho selama on. Jadi peop ma ajaran ni inong da selama on da, boan ma hu keluarga Nainggolan. Jadi parumaen sitiruon ma ho i keluarga Nainggolan da ito da. Patudu ma ho boru ni raja, boru ni raja ho i pomparan ni Ompu Tuan Binur. Nang pe pomparan ni Raja Naiambaton itongku da. Suang songon i dohot ho tu hela. Burju ma ho manganju boru nami on ate. Sosososo nami ala sian tongatonga ni punguan hami ro. Molo pe tung sogot adong waktumuna, jala ingkon ma nian asa ro ma hamu hu tongatonga ni punguan Ompu Tuan Binur ate. Ison adong do ibuan hami songon ulos siganjang rambu, songon ganti ni tangiang nami ma tu hamu on. Asa dohononnami ma songon pandok ni situatua. Tubu ma inna laklak i dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru asa adong donganmuna saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma tu robean. Asa hudia hamu mangalangka, ba husi ma hamu dapotan pansarian. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu panggabean. Nga sahat hamu manjalo pamasumasuon jala mambayar adat apala i tingki on. Sahat ma hamu panggabean, sahat ma hamu parhorasan. Emma tutu. Jadi songon i ma ra. Ina ma ra ate, asa tajalo musikta.